Qaqortumi mittarfiliortitsinissaq kinguartinneqaqqippoq. Kalaallit Airportsimmi Qaqortumi mittarfiliornissamut suliarumannittussarsiussinini taamaatippaa. Tamanna Qaqortumi sulisitsisunik pakatsissutaaqaaq. Jeg har lige godkendt nogle planer for udvidelse af hotellet. Hotellip allilerneqarnissaanut pilersaarutit akuereqqammerpakka, kommuni piareersimavoq, tamatta piareeqqagaluarpugut, pissutigalugu 100 procentimik neriorsorneqarsimagatta soorunami mittarfiliortoqassasoq. Massakkut piareeqqavugut, paasinarsivorlu politikerit nunarpullu piareersimanngitsut, ulloq aliasuffiuvoq. Qaanaap eqqaani ippassaq kallerpoq. Tamanna pillugu Qanoruup naanerani takusaqarfigisinnaassavat. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqortumi mittarfiliortitsinissaq kinguartinneqarpoq. Kalaallit Airportsimmi Qaqortumi mittarfiliornissamut suliarumannittussarsiussinini taamaatippaa. Tamanna mittarfiliornissamut neqeroorutit akisuallaarnerinik peqquteqartoq ingerlatseqatigiiffimmi suliniutinut pisortap Aviaja Karlshøj Knudsenip oqaatigaa. Qaqortumi mittarfissaq maaniittussaq ukioq manna sanaartorneqanngitsoorpoq. Ja, tassa ajuusaarutigisorujussuuarput taamatut ullumi nalunaartariaqarluta. Soorlu neqeroorutinnikuusut tallimaapput Canadaminngaanniit Pennecon. Sanaartornissamut suliariumannittussarsiornermi sanaartornermik ingerlataqartut tallimaasut uku mittarfiup sanaartornissaanik neqeroorutaat akisuallaarsimanerinik peqquteqartoq Aviaja Karlshøj Knudsen oqarpoq. Saqqummernikuuarput unammillitsertillugu, taava tassa akiitsiunikuusagut tamarmik ajoraluartumik akisuallaarsimagamik. Kalaallit Airportsimiillu sanaartornissamut akigititat qanoq naatsorsuutigineqarnersut apeqqutigigaluaratsigit oqaatigisinnaanagit oqarpoq. Tassa soorunami neriuutiginikuuarput aamma takorlooraluarparput, tassami budgetsertinnut qaninnerussasut aamma taamaattumik iluatsissinnaassalluta massakkorpiaq suliaq aallartillugu. Kisianni tassa ajoraluartumik taamaanngilaq. Taamaammat mittarfissap sanaartorneqarluni 2023-mi piareernissaa naatsorsuutaagaluartoq 2024-mi aatsaat naammassineqarnissaa naatsorsuutaalersoq Aviaja Karlshøj Knudsen oqarpoq. Pilersaarutigivarput siumut una suliaq ingerlateqqittussaallugu aamma unammilleqqitsiniarluta soorunami neriuppugut, immaqa aappaagu saqqummeeqqissinnaalluta arlaatigut. Suliariumannittussarsiuussineq apriilip qaammataani aallartippoq. Suliariumannittussarsioqqinnerlu aappaagu pissasoq Aviaja Karlshøj Knudsenip ilanngullugu oqaatigaa. Qaqortumi mittarfissap suliariumannittussarsiuunneqarnissaata kinguartinneqarnera Qaqortumi sulisitsisut pakatsissutigeqaat. Allaat ulloq aliasuffittut taasinnaallugu politikerinullu tatiginnikkunnaarsimalluni Qaqortumi sulisitsisut siulittaasuata tullia oqarpoq. Qaqortumi mittarfissap suliariumannittussarsiuunneqarnissaata ukiumik ataatsimik kinguartinneqarnera tusaramiuk. Den er lavet af glasfiber. Qaqortumi sulisitsisut siulittaasuata tulliata upperisimannginnikkaluarpaa. Først så tænkte jeg, at det var løgn. Aallaqqaammut salluliortoqarsorigaluarpara. Mittarfiliornissaq Inatsisartunit akuersissutigineqarapoq. Qaqortumilu mittarfiliornissap ukioq manna aallartinneqarnissaa pilersaarutaagaluarpoq. Tamannalu Tim Riisip pakatsinerminut tunngavilersuutigaa. Der har været stemt på den, og den har været godkendt, og Taasissutigineqareersimavoq, akuersissutigineqareersimavoq, neriorsorneqarpugullu piviusunngussasoq uterteqqinneqarsinnaanngitsumik. Ukiorpassuarnimi angallannermi aaqqissuussineq pitsaanngeqisoq aaqqiiffigineqartussanngoraluarpoq, taamaammat pakatsineqaaq nutaarsiassaq ullaarnganiit tusarlugu. Oqimaappoq, massakkorpiaq siunissaq isumalluarfigiuminaappoq. Mittarfiliornissaq neriorsuutigineqareermat Qaqortumi inuussutissarsiortut allallu piareersarsimagaluarput. Jeg har lige godkendt nogle planer for udvidelse af hotellet. Hotellip allilerneqarnissaanut pilersaarutit akuereqqammerpakka, kommuni piareersimavoq, tamatta piareeqqagaluarpugut, pissutigalugu 100 procentimik neriorsorneqarsimagatta soorunami mittarfiliortoqassasoq. Massakkut piareeqqavugut, paasinarsivorlu politikerit nunarpullu piareersimanngitsut, ulloq aliasuffiuvoq. Jeg havde et Taamaammat Tim Riis politikkerinut upperinnikkunnaarsimanerarpoq. Jeg har været med i den her debat i snart 20 år. Ukiuni 20-ngulersuni pineqartumut oqalliseqataasimavunga, piffissamilu tassani neriutaarussimanngikkaluarlunga ullaaq taamaappunga, isumaqarpunga piviusunngornavianngitsoq. Taamaammat angallannermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut massakkorniit pitsaaneq suliarineqassasoq Qaqortumi Sulisitsisut piumasaqaatigaat. Nu kræver vi simpelthen, at de laver den bedste servicekontrakt. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aatsaat taama pitsaatigisoq suliarineqassasoq massakkut piumasaqaatigisariaqarparput. Qaqortumi mittarfiliornissamut suliariumannittussarsiussinissap kinguartinneqarnera Kommune Kujallermi borgmesterip Kiista P. Isaksenip pakatsissutigeqalugu allappoq. Tamannalu pillugu allakkatigut ilisimatinneqarsimannginnamik annerusumik isummersorsinnaannginnerarpoq. Umiatsiaaqqamik qaleralinniarnermut aqutsiveqarfinni Qeqertarsuup Tunuani aamma Uummannami qaleralinniarneq aggustip 21-anni aallarteqqissaaq. Aggustimi pisassat nungummata sumiiffinni taakkunani qaleralinniarneq ippassaani matuneqaraluarpoq. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiulli ukiumut pisassiissutit sinneri qaammatikkaartumik agguarneqartarnerat allanngortinneratigut maanna aalisarneq aallarteqqinniassammat aaqqiissuteqarput. Qeqertarsuup Tunuani ukiumut pisassiissutinit sinneruttut 1137 tonsiupput. Uummannamili 1722 tonsiullutik. Nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiup Islandimut pisariaqanngitsumik angalanerit tamaasa nangaasaarutigilerpai. Tamanna Islandip nunanit tamanit isaasunut coronavirus pissutigalugu killilersuinerminik sukaterinerunik pissuteqarpoq. Nunatsinnit Islandimukartunut aamma tunngassuteqartoq corona pillugu allattoqarfiup aqutsisua Niels Ulrik Winther paasissutissiivoq. Islandimut angalanissaq inerteqqutigineqanngilaq, innersuussutaannaallunili Niels Ulrik Winther nassuiaavoq. Kisianni Islandimut angalanaveersaartoqassaaq. Nunatsinni Islandimilu mittarfiit akornanni angalaniarneq ajornakusuungaatsiarsinnaavoq, taanna oqarpoq. Danskit isumaginninnermut ministeriat Astrid Krag meeqqat inuusuttullu ikiortariallit pillugit innersuussutinik saqqummiiartorluni Nuummut ullumi tikippoq. Naalakkersuisoq Martha Abelsen peqatigalugu meeqqat inuusuttullu ikiortariallit pillugit innersuussutinik tallimanngorpat saqqummiissapput. Innersuussutit ingammik meeqqanut inuusuttunullu sumiginnarneqarsimasunut kinguaassiuutitigullu atornerlunneqarsimasunut tunngapput. Inersimasunut kinguaassiuutitigut atornerluisimasunut aamma suliniuteqartoqassaaq. Innersuussutit suliniutillu tamarmik nunatsinni sumiginnaanermut kinguaassiuutitigullu atornerluinermut pitsaaliuinermik pitsanngorsaanermut iluaqutaanissaat siunertaavoq. Astrid Krag ataasinngornerup tungaanut Nuummiissaaq. Qimussinik sukkaniuteqataasartoq Qeqertarsuarmeersoq qimminik qimuttunik allamiut qimmiinik akusisimasutut Qimussertartut Kattuffianni KNQK-mi ileqqorissaarnissamut ataatsimiititaliamit ukiuni tallimani sukkaniuteqataasinnaajunnaartitaavoq. Kalaallit Qimmiat inatsisitigut illersugaavoq. Tassanilu allassimavoq kalaallit qimmiat allamiut qimmiinik akuneqassanngitsoq. Tamannalu unioqqutinneqarsimasoq 2019-naalersoq DNA atorlugu misissuinikkut paasineqarmat, tassa qimmit pineqartut allamiut qimmiinik akusaasut maanna kinguneqartinneqarpoq. Ukiuni tallimani mattunneqarpoq. Taanna kalaallit qimmiat akusamik eqqussisimasoq KNQK aaqqissugaanni peqataasinnaajunnaassasoq. Taannaannaanngilarli peqataasinnaajunnaarsinneqartoq. Tassami nunaqqatai Qeqertarsuarmiut ukioq Avannaata Qimussersuaqarnissaraluani ingerlanneqanngitsoortumi aamma tamanna pissutigalugu peqataasinnaatitaanngillat. Kalaallit qimmia allamiut qimmiinik akuneqannginnissaa qulakkeerniarlugu qimminut akusanut eqqaani qimmilivilinnut aamma allatigut iliuuseqartoqarpoq. 100 meter iluani qimmilivillit aamma mattunneqartut. Killiligaanngikkallartumik. Pissutaavoq qimmit qanippallaarnerisigut aamma allanik akusisoqarsinnaanera pinaveersaarniarlugu. Suliami pineqartoq eqqartuussivitsigut pineqaatissinneqarnikuunngilaq. Tassami inatsit naapertorlugit suliaq eqqartuussivimmut angunneqassagaluarpat pisoqalasooreersimammat. DNA-li atorlugu uppernarsaatinik nutaanik qulakkeerinninneq aallaavigalugu suliaq qaqinneqaqqissanersoq Naja Siegstadip akisinnaanngilaa. Tassa ataatsimiititaliami suliassarput naammassivarput. Inunnut ataasiakkaanut tunngasut suliaraagut, kisianni siulersuisuunerit KNQK-mi immikkoortortaqarfinnut tunngasut suliassarivaat. Aappaagu qimussimik sukkaniunnissaq Avannaata Qimussersui taama taallugu Ilulissani marsimi pissaaq. Taamak atsiinermut pissutaavoq Tunumiit Qaanaamiillu Avannaata Qimussersuaq peqataaffigineqartussaammat. Ruslandimi politikkikkut illuatungiliuttut siuttuat præsidentimut Putinimut isornartorsiuisartoq Alexei Navalny Sibiriameereerluni Moskvamut timmisartornermini inuummarlermat timmisartoq Omskimut mittariaqalerpoq. Tamatuma kingorna ilisimajunnaaqqasoq napparsimaviliaanneqarpoq, inuunerali navianartorsiunngitsoq napparsimavimmiit nalunaarutigaat. Navalnyp timmisartoqarfimmiinnermini tiitugaa toqunartulimmik akuneqarsimasoq oqaaseqartartuata Kira Yarmyship Twitterikkut allaatigaa. Alexei Navalny Putinimik isornartorsiuiniarluni akerliussutsimik takutitsinernik aaqqissuisarnini peqqutigalugit arlaleriarluni parnaarussaasareernikuuvoq. Nunatta ilaani ulluni makkunani kiassiortugut USA-mi Californiami aamma kiarujussuarpoq. Tamannalu sumiiffippassuarni nunap ikuallannerani kinguneqarpoq. Qulimiguulimmi aquttoq ikuallattumik qatsereqataasoq qulimiguullip nakkarnerani ippassaq pingasunngornermi ajunaarpoq. Annermillu Californiap avannarpasinnerusortaani innuttaasut tuusintilikkaat angerlarsimaffianniit qimagussuunneqarput. Californiami ulluni makkunani kiarujussuarpoq. Inoqajuitsumilu Nevadami 54,4-nik kiattoq sapaatiummat nalunaarsorneqarpoq. Frankrigimi suliffeqarfimmi maani Aubemi sulisut anersaartuutimikkut illersuuteqarlutik ataasinngormalli sulisalerput. Frankrigimimi 3000 sinnerlugit coronamik sapaatip akunnerata naanerani ullormut tunillatsipput. Les salariés savent respecter toutes ces normes mises en place. Qanoq iliornissamut piareersaatit sulisunit ataqqineqarput. Pisariaqaraangallu suleqatiminnit eqqaasinneqaqqittarput. Taamaaliornikkut isumannaatsumik suliinnarsinnaavugut. Frankrigimilu suliffeqarfinni tamani sulisut anersaartuutimikkut illersuuteqarnissaat septembarip aallaqqaataaniit piumasaqaataalissaaq. Taama suliffeqarnermut naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Nappaatit Frankrigimi tuniluunnerata aningaasarsiornermut eqquinerluppallaannginnissaa anguniarlugu oqartussat taama aalajangiipput. Kisimiillunili allaffeqarnermi illersuut peerneqaqqusaassasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Kommune Qeqertalimmi inissiat portusuuliat siulliit sanaartorneqartussanngorput. Taama Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip aamma ineqarnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip Nuummi ataatsimiinnermini isumaqatigiissutigaat. Aajukulu Aasianni inissiarsuit pingasut. Taakku Kommune Qeqertalik aamma Namminersorlutik Oqartussat suleqatigiillutik sanaartussavaat. Inissiat attartortagassat 60-iussapput. Taakkunannga 40 Kommune Qeqertalik Ejendomsselskab A/S-ip akilerlugit sanaartussavai. Sinneruttut 20-t Namminersorlutik Oqartussaniit akilerneqarlutik sanaartorneqarnissaat pilersaarutaalluni. Tamanna borgmesterimit nuannaarutigineqarpoq. Taamaasilluni kommunitsinni initaarnissamut allattorsimasut amerlasuusut maanna ikilissapput. Innuttaasut inissarsiornermi ininut mikinernut allatsissimasut nuunnissamut periarfissagissaalernissaat nuannaarutissaavoq, Ane Hansen oqarpoq. Inissiarsuit aappaagu maajimi sanaartorneqalernissaat pilersaarutaavoq. Qanoruup naannginnerani alutornartumik naggasiuteqassaagut. Qaanaamimi, Savissivimmi, Innaarsunni eqqaanilu najugaqartut ippassaq unnuap qeqqariartornerani nalinginnaanngitsumik misigisaqarput. Savissivimmiu Iisaarsuersaq ilaquttanilu ippassaq unnuap qeqqalersoq kallileqimmat alutorsaattut uani videomi tusaasinnaavagut. Nunaqqatigiillu kallilillarmat nunaqqatiminnut piukkussillutik nalunaaqattaapallapput. Siullermik qaammaallannerunnaaq uanga takuara nuissat qaammaallattut. Taava kingusinnerusukkut innaallannera ersikkami ungasippallaarami. Assut alutornarpoq taamaattumik takusarani. Qannguluppaluppoq assut nipeqarpoq alutornarpoq. Filmini takusaraluarpoq soorunami taamatut kalleq kisianni soqutigerpiarneq ajoratsigu. Imannak piviusumik takullugu tupinnarpoq. Nipaalu assut nipeqarluni. Aqagu sumiiffigisanni sila qanoq issanersoq Mikan Hansenip silassamik ilimasaaruk saqqummiuppagu paasisaqarfigisinnaavat. Uagut aqagu unnukkut pisarneq malillugu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tamannali pitinnagu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.